Prezidente Komisaun Funsaun Públika konsidera profisionál saúde ne'ebé halo prátika iha klínika privadu dupla funsaun. Prezidente Funsaun Públika Agostinho Letêncio de Jesus hateten, Dekretu-Lei númeru 13/2012, no artigu 31, bandu funsionáriu husi médiku to'o parteira sira ne'ebé mak iha karreira rejime espesiál atu halo profisaun rua ka servisu privadu iha fatin seluk, nune'e profisionál saúde ne'ebé halo prátika tan iha klínika privadu konsidera dupla funsaun. Agostinho hato'o asuntu ne'e relasiona preokupasaun Asosiasaun Médiku Timor-Leste kona-ba desizaun Ministra Saúde nia karta sirkulár ne'ebé mak sei hapara ba médiku sira atu hala'o prátika iha klínika privada no universidade sira iha rai-laran, nune'e prevene médiku sira atu abandona servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ne'ebé maka deskreve iha Estatutu Funsaun Públika artigu 9 no 10. Maibé iha rejime espesiál saúde nian, Dekretu-Lei, sala, 13 2012 karik. 13 ou 31? 13. 13 2012. Iha ne'ebá, liuliu iha anexu 1, 2 no 3. Anexu 1 ne'e ko'alia kona-ba médiku, anexu 2 ko'alia kona-ba enfermeiru, i anexu 3 ko'alia kona-ba parteira. Iha rejime espesiál ida-ne'e, maibé iha parte 2 bandu imediata, katak funsionáriu ida bandu labele hala'o servisu funsoens, profisoens rua. Ne'ebé bandu ida-ne'e, la'ós foin maka mai husi rezolusaun ne'e, bandu ne'e mai kedas iha Dekretu-Lei ida-ne'e 13 2012 ne'e, artigu 31 ne'e. Ne'ebé mak ohin loron foin levanta, ne'e kestoens ne'ebé mak tuir loos levanta kedas 2012. Infelizmente, iha 2000, se ita haree karik prosesu ida-ne'e, iha 2012, kuandu promulga tiha dekretu-lei ne'e, la iha protesta. Tanba sá mak ohin médiku sira foin kestiona? Tanba sá mak uluk kuandu diskute artigu 13 2012 ne'e la diskute tiha kedas? Prezidente Komisaun Funsaun Públika ne'e mós kestiona servisu Ministériu Saúde tanba Dekretu-Lei númeru 13 ne'e promulga ona iha tinan 2012, maibé la iha implementasaun, ho nune'e profisionál saúde sira durante ne'e kontinua dupla funsaun. Maibé mós ita haree husi 2012 mai ne'e, ita haree katak implementasaun ba dekretu-lei ida-ne'e kuaze la iha. Tanba ita haree dehan, maski dekretu-lei ne'e iha tiha ona, médiku sira tama tiha ona ba iha rejime espesiál ida-ne'e, ba hahú kedas hosi junior, médiu ho senior, médiku jerál, não, médiku jerál, depois ba to'o médiku senior ka espesialista. Maibé médiku sira sei kontinua hela prátika. Maka liuhusi rezolusaun ida 57 ne'e, mak foin fó hanoin ba médiku sira, enfermeiru sira, parteira sira, atu fila fali ba haree tuir ida sira-nia knaar loloos. Ne'ebé mak definidu tiha ona iha, tantu iha Estatutu Funsaun Públika, no mós iha sira-nia rejime espesiál saúde. Tanba ita haree katak dekretu-lei ida-ne'e la'ós foin agora, dekretu-lei ida-ne'e mai tiha kedas iha 2012. 2012 ne'e define tiha ona. Dehan katak médiku sira-ne'e servisu loos de'it hanesan médiku ba Estadu. Karta sirkulár ne'e Ministériu Saúde hasai iha loron 29 fulan Outubru, no fó durasaun fulan ida ba médiku sira atu para halo prátika iha klínika privadu sira, no husu ba klínika privadu sira atu labele simu médiku sira-ne'e. Lamberto da Silva, GMN.